Here too, una still share am. You see, me and my husband, we know for the past 31 years, September 1992. So we have been together, doing everything together. We wey be black, we know our roots from our family problem. Okay? Nobody go tell me say evil thing no dey my family. When I no get brother, sister, wey I go fit talk to normal again. Dem call me, say dem don take am insult me. Say my brother dey eat akpu for market. I cry put. No be so my brother dey when I comot for 1992. Una dey hear me so? Dem see my mama dey craze. When I comot for 1992, no be so my mother be. 'Cause if to say my mother craze come from before e give birth to me, e for no fit train me the way wey take train me. Na only she na take care of seven children. One come die, the one wey me senior. Okay? But that one no mean say somebody go come dey tell me say I be craze woman pikin. Make I come follow dem dey call mama say dey craze. No, I did not know my mother is a craze woman. My mother is not crazy. My mother have never crazed. Na the matter for here now. Okay? So the mistake wey Michael make, he knows. It's just because he don't want to work. That he want to be under woman or a woman dey control am. Fine. Na so my husband mama no gree. He say wetin dem dey hear say black people dey do to oyibo, na me I wan come do. As I try make I convince am say me no be like that, she no accept am. Marriage wey I dey for since 28 years, 31 years together. Even when I just come, when my husband beat me, nearly kill me, him mama say why I come back, I be comot o. I just never reach 2 months. My husband nearly kill me. Na only God know as I take survive that day. My husband mother was telling me, "Why you come back?" Because I been run go back, go meet my sister for Bergamo. That was her house no go contain me. Na 'cause make I come, when I go, as I come back, when I wan try am again for the second time. Ah! And I wo young. Since that day, how I get way better one. Okay? I was forced to defend myself. God said, "Defend yourself. If not," my husband said, "You come back, my pikin go kill you." He said, "Pikin go kill me, make I, why I come back?" When I show him pikin, say, "Don't touch me, don't touch woman. I'm not here for evil to you. I'm here to build a life with you." Since that day, Ori Damose. Okay? So you just, I insist. I prove to my husband, I say, "Na good I come do for your pikin life. No be me come look for your pikin, na your pikin come look for me." So, but I no carry bad thing come. He no wan gree because e dey how black people dey do for this country. 89% of Africans, na the Brazilians come worse pass. They no go even born for the man. They go carry all their children from Africa come. But some here, they go born for the oyibo, even though say they still get our African people. Some go born for still for the oyibo, even though they still get children for Africa. But the Brazilian people here, oh, yeah, they be, they were Vivian. Okay, I'm not here for that now. 2015. Now my husband mama die. That is 9 years ago. I was in that pains for almost 21 years for she not accepting me. No, 5 years before. That is what say 9 years, 14 years. Okay. I was in that pains. You go see my children for road, you no dey even dey greet them just because you don't want to see me. Okay? Just because you don't want to see me, she don't want to see me. Say, "But I still dey there." When the other half is so come marry Russia woman, Ukraine, oyibo. When he try a little like this to that Ukraine oyibo, before my husband mama die, no put leg enter him pikin house. My husband brother, that's my husband in-law. The Ukraine woman banned am. If he come, just make he pull his slippers for outside, maybe before he enter. They think say na me. Okay? But before this, my husband mama dey come, go say make we still forgive am. He don't let me. Sometimes such a joint enter head. I say it's okay. But 5 years before he die, that was 2015, that 20, more say 2010. He can't really come from his heart. Where she say, the children don grow. I no mean evil for the pikin life. The other of his children wey marry, e no fit tell wetin e try to dem to me. E now, e just dey come dey beg. I take am make example for Africa Last Lady say, when I come know, because initially I no know say e with the husband mama dey quarrel. Now when she the husband mama come Germany, when they wan come take me buy, now I say God forbid. The husband mama pull out for my accident, na me say she no cook for am. She wan talk, she say na me cause problem. When the husband mama come start to dey insult me. So they are gbera. Why I'm making this example? Africa Last Lady, she's a bitter soul. Okay? Etina, she's a bitter soul. That is, even though say you tell me say they count you for village. The person wey know you, now tell your husband say you be witch, they count you for village, that make you run go. Whether as they don confess you, whether that witch no dey inside you again, or e still dey inside you, e get where you go reach. You dey call God for social media. You put picture yesterday, you say your children are covered with blood of Jesus. The same that yesterday, you dey carry curse, dey curse on that person children. So you cannot serve God and serve juju. When you don talk say that juju wey you go curse for make enemy, make that juju still protect your children because you believe on that juju. Okay? You believe on that juju, now make you carry that juju, go dey curse and dey give another person pikin. And you dey talk say your children is covered with blood of Jesus. You see the way you are disgracing yourself, confusing yourself. Confusing yourself. That's why when I dey fight for you that time, God open my eyes, say, "Stop this." I say, "No." Till you come put am for my heart. That make me, ah, God drive me away from una side. He drive una away. When I see say they wan make me turn to social media nuisance, and wetin dey pepper me for body that time, say they call me thief. They say I take my foundation, they make money, and I saw embezzle money, Christine Bromo, but they awake. That thing dey issue that me, I don't know the devil. I don't already know the devil tactics. And he can never use it on me. Never. He can never use it on me. Since when I thought say I will never saga anybody again for social media. They're gonna use fans. That's why I say I refuse fans. For my own fans to insult me for live video. When African Japan first lady, they insult me. People that donated to help others, they now lie on me. Say, "Let me chop the money." If they carry me go court, I no see any of them for court. All those petitions, no one again to be found in the court. My passport was abandoned. When I be see say they will take am, intimidate me. Since I stop, say, if you are my, even person wey I know before, don't call me. I forbid am. Because that is how the devil wanted to make me to be say, I will be bitter. I say, no, I can stand alone. If I don't make money for social media, I'm making money outside. I know how much I dey make a day here. No be say na mouth. Mo, you just say 50, 50 euro. Just to say, oh, in a month, you don't know how much e be. Not to talk of fine, because here is 250 euro in a night. You come collect tax, comot. You come collect, comot light, comot this, comot that. But thank God that the money wey they collect here, na say they pay the mortgage. I no fit tell say na so I carry the whole money. This apartment was 95,000 euro. Okay, the one wey I buy for December is 50,000 euro. I no fit tell say na so I carry the whole money come out for account. No, you have to leave 10 to 15%. Then the rest go come dey for mortgage. So the happiness wey I get, even though say make I put this apartment now for just 6 months rent, no be the one wey I go dey do, dey clean up every time when guests come comot. I go fit still use that money to dey pay the mortgage. Okay, but now, since I'm here, if I don't sleep here, say the other apartment dey occupied, I go sleep here. If this one occupied, I go sleep the other one. For New Year, the two was occupied. Na house I go sleep. From here to my house is almost 1 hour 30 minutes. I have to come again the next morning, very early in the morning. Because I have to clean it up because another person dey come. Those are the sacrifice wey person dey make for life. Okay? So to be frank and sincere, Africa Last Lady with your husband Michael, they are hardworking on this social media. Na me follow them. Okay, I know them very well. They are hardworking. But because of her bitter soul, ole, because of her bitter soul, I get say make she, make only she dey this social media, dey enjoy the money or say na she be the queen, na she be this. Owa mama so yo pe ni so pe. Yeah, she can call herself YouTube queen. Owa mama say go, e dey beautiful for the eyes of the man wey marry am. But she should stop. Want to cause other people to be crying, she should be happy. No, God no dey gree like that one. Especially when she go charm person wey she not supposed to charm. That's when she charm me. When she think say she use me. Look at it now, under 4 years. When this thing come out last year, when everybody come and say they want beat, I said no. It cannot happen. I chased her. E no reach 2 months. She come out, come insult my husband, carry my, wetin be, African Land said, why you no carry juju curse say, if you ever tell me say you be witch, they catch you for village. And curse people say, if me Gladys ever tell you say the land wey surround my house for Pinerolo, say me I buy am credit. House and land wey my husband buy for 1989. You never even come abroad. You no even tell me say you wan buy house. I must say we gonna gist about house. The lie wey you take fight me for this social media. Na you wey dey talk the truth and you say you go carry juju dey curse. Go veer ball lava. Because if you ever lie on people, you now, you say they no lie on you. You wey be oga patapata of lie. But that one also make I no say the truth. Where you and your husband dey for social media today? Una no wake up, just get am. You go work for it. Really. But your bitterness, when you go see say other people dey cry. You see am now? Thank God say you take your mouth confess say, no saga wey you no dey watch. Because during that time, there's no saga wey you no dey watch. You say no dey see am o, you no dey see am o. But when they for dey insult me, you go say Bella dey insult me for there o. The other one dey insult me for there o. When Sowore come out for prison, when they tag me, say, "Thank you, Gladys Amadi Constantino, for voicing for Sowore." You see that letter, you see that tag for my Facebook. You never called me to tell me, say, "Ah, Mama, see, Sowore group of Sarah the reporter. They tag you, say thank you for the voice wey you voice for Sowore." When I dey voice for Sowore, you were enjoying making money, blogging. Okay? You were enjoying making money, blogging, but me, the message wey God send me now, I can't do. I was not after the money. Or say I must bring people down to come make money. People like saga now. People like saga. She no dey get view. Two people dey watch am. If I speak the saga every day, I go get views. But I don't need it. Okay? Especially saga wey you come dey pull out for people head. Wetin person no do, you say do am. Eh? You and your husband, you una dey today, una really work hard. You no dey sleep in the night to do videos. To do videos. To go look for wetin dey happen for internet. Come take am blog. Na in the morning, na you dey sleep. You did the hard work to where you and your husband dey. E still pain me say people are now insulting you, insulting your husband. So una be obewe, una be this, me too, I still talk am. But it's not so. You and your husband work hard. Just me and my husband, we have been working hard for the past 30 years. I know what I've lost. Carry business go Nigeria. Go do. My black people, they bring me down. They carry my trailers. I run go meet a pa, Bobrisky one. That was his coming $500. Na me still keep come out. I come see the voice for my people till date. If na you, you no go do the bitterness wey you go get against Nigerians, against Edo people. He hear me, uwe. But I'm not so. You know wetin you do me for this social media after I fight and voice for you. But the truth have to be said. People wey really dey hard work on this social media, even though say na keke una buy, una be no steal am. Na your views and the hard work wey you be do. But you were happy when people dey cry, especially your mother-in-law. When I know say you and your mother-in-law una no dey play, I was begging you, forgive her. See my mother-in-law. She came to beg me 5 years before she die. Think say na bad thing as black people dey bring bad things to Oyibo life. I said, this your mother-in-law. She will change one day. You don't give her children. Allow your son, the husband, your husband, to dey give her 200 euro in a month when you make more than 3,000 to 5,000 euro. By then, oh, on social media. Let her son be giving her 200 euro. Usually, as they say, but I because we are bitter. Your own mother wey born you to when you for village, when you for go eat winch now, we no know as to take vomit am. Your father, before your father die, say they give your papa money. You said no. So you are bitter. You see her now. Your sister-in-law don confess her yesterday. Say, na im mama land, na she sell. Na her own husband, no say I talk another. I never even hear from her mother. Say na her husband promise him baby father. Now she be wan carry enter road. But when she come feel as, ah, our way but behind na here where. Una your teach where. Then carry your baby father enter abroad. Where your brother dey? You say let him come make am convince the brother so that I write ebony. Ebony eri gbin pa, eri gbada fi gbin pa. O me gbe Michael. Una no hear am so? When you dey talk say na your husband sister carry your husband enter abroad. We don hear am now from your husband sister mouth now say na among the land na she sell. Where she for get money wey take even buy ticket from Benin to Libya, from Benin to Lagos. For the hands wey she do, that much they do, they dey take the two hands and fingers. Okay? So you people, have that woman an apology. She no still good at home. Yeah, be my hobby. But I'm your man, no, no, me that line wa. Okay? Nobody dey happy see me party enter im house. So she don see you right from day one. Say, ah, on every one lele na ya gbogbo ọmọ so na ojo lo ọmọ ari owa. But since your head ma get gbe, you see her head, leave her alone. When must we come to this extent now? Because I know you people can never try it again. Even though say she even put her face, do video, come do her face for her own page. Not solo Africa, come take her right to bully you. Or how go we pay like that? You want to take come out so. You were enjoying it. Seeing that woman to be crying, dey curse his children. Dey lay curse for his children. Dey lay curse for his grandchildren. To do the worst, you just come and say, "Eri, you no get grandmama, you no get husband mama, you no get, your children no get grandmama." Na your own mama wey abandon you when you small. You fit forgive am. Mama wey no abandon the children. You hear am from your husband and say, "Im mama na portfolio." Now say they carry money, they come Nigeria. Because as she dey with the family, with her mother and her sisters. Okay? Open with Make a quick go. The guests go come by 2 o'clock. Open. We are going to job. A family here. Here meeting when we done here. And the worst part, the children was small. Okay? But that doesn't make her a bad mother. You will come at your early age. Come take do ashawo for your mama. You no carry your mama, dey curse am every day. How much more mama will say, "No, my children, let me go and do it for my children." You come make your children dey insult am. Na so you carry go you. Why you want that boy? If you will be a sinner, say na your children. Na I carry somebody like you enter house come dey insult am. A person be alien eh. You go go down as your mother-in-law come your house that day. If na you, who be alien poison because as your heart thick reach for evil, for unforgiveness. Okay? As your heart thick reach for unforgiveness, as you go her house that day, you for put poison. If you come to the worst, they go arrest her. She go go prison. But as far as she go say, you go say you dey satisfied, say she no dey alive again. Okay? You see your life now. Everything you work hard, when you with your husband be work hard. From I no dey look una for long o. God forbid, block Uber for what you put it to me. But when this thing just start to dey happen again, I say, ah, ah, make I feel for my eye. Okay? But when come talk say, e just fake account dey bully. Really? We no get pata pata of fake accounts. So those one don pass. So my people, she no go try am again. Make we forgive them. Okay? Michael, you go work for Fabrica o. You go work, dey work for Facebook o. Na money the most. Well, no, he go. I am a professional housekeeper, house cleaner. But it doesn't stop me not to have two bed apartment, bed apartment of my own self now. Tomorrow I still dey go dey work where I dey clean office, do work for hotel. Okay? Make I for not come social media. Come dey envy who I not supposed to envy. What are you envying about that old woman? Eh? Na her children, forgive, let the children forgive the mother. You know what it is? If we even make friends for 3 months, for 6 months, we dey talk, we dey talk. You know, as me and you dey talk. Wanna betray me, touch me well well, say, really? So this girl can do this to me just because say you want to be relevant to social media. Eh. It pains not to talk say mama wey suffer for pikin. Im brothers and sisters, dem go dey happy now say if she and her children no dey play. I hear e see the auntie of your husband wanna record am make she talk everything wey she wan talk. Now those one be the ones wey first frustrate Lovett, not South Africa. They are the, you hear that for your husband, man say, those are the people that frustrated her at first. If she don't come put that frustration for your children body, who she want? Not be say she be want even put her for her children body. Now because her children don't give am. Until me, wetin, make she die, wetin? No, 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 poko waya, poko waya. No be sister say dem be chief wey get, wey buy house for UK. I hear that from Okpaka. 'Cause I see am for when they cut am. Say, see, mama, Lovett sister. 'Cause say na Lovett be the senior. That's not South Africa. That be the senior for his sisters. He see her. When sister tell her for UK say, na she be her senior sister o. You hear am before your husband mama say, na her money wey she work. Whether with kpekus o, whether with carry cocaine o, people wey dey do yahoo yahoo dey kill people, dey make money today. Una still dey clap for them. That's South Africa for you. You people cannot condemn it because if you fit still get that opportunity, you go still take that yahoo yahoo take make money, kill somebody. Okay? Your husband talk and say, na she, na be the pillar of that family. The issue, if you know say they call me 4 years ago, I give her to them, to say, get out. Me, I don't know say all this thing dey for ground. Okay? He said that Ijivie with your husband, whether na Ijivie or other side, say the rich children of his sister wey dey UK. All of them get their own personal houses for UK. But this Lovett now, she no get her own personal house for Italy. From rent to rent. The children wey she go cry to now. Just want sit, give her back, say, wow. This thing is spiritual. She no want give her life to God totally. You cannot serve God and serve juju. If she ever don do juju, do everything, she say no work. Give your life to God. Just like me. Na inside juju asigidi. I was 6 years old, I be 5 years old when they carry me enter asigidi. When my grandpapa kill the one wey me senior direct. He say my father, my own father, insult am, that's my own grandfather. He say my own father join my grandmama because they say separate. He say for my own father to join my grandmama. He take the one wey me senior. He still take am post. Say na him kill am. Me, I dey for ground. They wan take me too. But God no gree. Na that year they carry me. 5 years, I be 5 years. My brother was 3 years. Na 2 years I take senior Uji. Was 77, was born 1977. Me, I was born 1975. That mama can, that's why I no go fit forget that my auntie, Isha Tony. Everybody say, "Mama." This mama dey cry for the one wey me senior wey die. Me, I wan die. Now he tell mama say, he wan go bury Uji. Okay? He wan go bury Uji, make he carry me go. Doctor say nothing dey do me. Make he carry me go Asigidi. Because all of them dey do Asigidi that time. Dem carry me reach Asigidi. Asigidi say no be wetin dem fit do. Dem no get that power. Dem must take me to village where my grandpapa dey for Eguzama. Okay? I don't know whether my mama know where they bury the one wey be senior today. Okay? To save me. There's anybody wey don insult my mother, wey don do, wey enjoy when they insult my mother. You near me. Oh my God. Oh, I don't agree. I don't agree. I'm not support that woman suffer because he married the wrong man. Mama wey no craze before I comot. Because I travel, I carry her come. My father come dey report her to everybody. Come dey report her to everybody. Don't let me go there. I'm not here for myself, for myself now. So if you don't ever insult my mother, don't near me. But I thank God say I don't know the people wey pay them. Those are the evil people wey dey control now for this social media. Wey dey for A, wey dey for B. Okay? I don't know already. That's why I forgive all of una. Na me and them. Na spiritual we dey so now. They know. Una say before, I just say, evil doers. Una wey dey for A, una wey dey for B. No. I dey deal with them spiritually now. They know. Uleya Rije. This fight wey come out between Africa Last Lady with the mama. Na my house they be plant am. I return back, turn it back to say that they know. They be plant am for my own house. I no gree. I lay down. I pray. I pray to plant am. My daughter, boyfriend. I dey come o. I dey come. You understand me now? Is anything that have already been done on the spiritual, he must come to light. He must come to light. So as he no come to light for my home, and now we again, Africa Last Lady. Don't you wave your ruler? She first join them. She first join them, they do evil. When if na true say they really arrest, wetin they call am? ODL, Kate ODL. Say go prison, say pikin put her for prison. Na my house they be put that thing too. I return am back to them. Okay? I go, and my daughter. I dey come o. E dey. E dey. They enter a Brazilian church to defame me. Ah, no. But I tell you, say, if God fight for you, go see, make I hold my rant. Make I leave fight for am. Okay? So Africa Last Lady, I know you can never try it again for your life. Wetin happen to you so? You no expect am. Because it has already been done in the spiritual. I drive it to them in the spiritual. Now I come put am for your head because they use you against me 4 years ago. How can you say let Ele, where your husband, mama, come be a papioko now? But that when God won't put hand to something, even no one must to tere or tere na, why were we that one? Just like when John Osagie dey bully wife year after year. They bully husband, his wife family year after year. But we put a hand to the last one wey carry come because he do marriage. If not, as the girl just born now, ekekwe. Oh, etiela jane. If I don't call Winnie, come out now, say don't go born for another man. Oh, I'm a girl, time. Would that bear your egbe? So they make bear your egbe now. Akelekele, if I chose something, wow, no. My voice is not, you know, the waste. If I chose something, yeah, now. I'm going to say, oh, the back like dog. So for make you hear now, make we put a hand to it. So, no solo mother, and no solo Africa. Omayizi, settle with your children. You cannot use me to be your daughter now. All the people wey talk good to voice for you, they cannot be your children. Never. And your children cannot be have another mother. You see that before anything, Africa Last Lady, and she dey do the evil. You go call him mama, mommy, mommy. Which day she start to call him mama, mom. Na sister she dey call your mama before, 'cause she no know as her mother. Na her grandmother, she told me everything.